Ӕхсӕнадон организацитӕ иумӕйагӕй коронавирусы ныхмӕ кусынц. Бархионтӕ, медиктӕ ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хистӕр кары адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц хойрагӕй. Уынгмӕ рацӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон хъуамӕ ӕрбадзурой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты сӕрмагонд номырмӕ, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ ӕххуыс райсой. Бархионтӕ кӕддӕриддӕр сты цӕттӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынмӕ. Алкӕуыл дӕр сӕ ис ӕмбӕлгӕ хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ. Заявкӕтӕ нӕм куы рбацӕуынц, уӕд дзурӕм адӕймагмӕ, мӕ йӕ фӕрсӕм, цы уӕ хъӕуы, мӕ ӕхца уӕм вообще ис, мӕ куы дзурынц нӕй, уӕд мах нӕхи, ну, нӕхи, нӕ бон цы у, уыдон дӕттӕм, чидӕртӕ ныххуыс кӕны ОНФ, кӕмӕндӕр волонтер-медиктӕм ӕрбацӕуӕм, ӕххуыс кӕнӕм, мидӕмӕ нӕ бацӕуӕм, уый тыххӕй ма уыдонӕн йе рӕхсызгон нӕу, цӕмӕй мах бацӕуӕм, уый тыххӕй ма уыдон риск къордмӕ хауынц, ма зарӕдтӕм нӕ цӕуын хӕстӕг.